Morning pa iyo. Ako ngayan hi Life Coach Paul, tikang ha kasimbayanan. So, an kahulogan po han kasimbayanan, kapulisan, simbahan, mamayanan. So, panalagsa, may-ada kami kaupod na mga pulis, kay an mga pulis liwat, nagsusumat liwat hira han ira programa ha PNP. So, nabatasan po naton ha SSS, kada aga may-ada kita tinatawag nga morning devotion. So, ha pagkayana, ako po an naka-assign yana ha naton morning devotion. So, may-ada gihap kami morning devotion ha PSA, ha DSWD, City Health, EVRMC, amo pa ito naman naton morning devotion. So, yana, kon may pakiana kita regarding ha naton topic han morning devotion, ma-accommodate ko hiya kahuman han naton morning devotion. At the same time, ginaaghat ko po an kada usa nga kon may-ada kita cellphone, maupay nga i-silent ta la an cellphone para diri liwat kita makadisturbo han seryoso nga mamati. Damo nga salamat po han iyo oras. Tikangan po naton hin pag-ampo an aton morning devotion, ipiyong ta an aton mata, idukot an aton ulo. Salamat, mag-ampo kita. Ha ngaran han Amay, han Anak, han Espiritu Santo. Langitnon nga Amay nga mahigugmaon, nagpapasalamat kami han imo grasya nga ginhatag yana nga adlaw, nga ikaw an naghatag ha amon hin proteksyon, tikang ha SSS. Nagpapasalamat gihap kami hini nga morning devotion, pinaagi hini, makakabati kami han imo pulong. Nag-aampo la ako nga ikaw an mag-abri han amon kasingkasing ngan hunahuna, para kami makaintindi han imo pulong. Dayawon ka ha waray katapusan, ha ngaran han Amay, han Anak, han Espiritu Santo. Amen. So, good morning utro ha iyo. So, yana, an Biblia, asya gud an pulong han Dios. So, an Biblia, pinaagi han Biblia, nabaro kita na an naghimo han langit ngan han kalibutan, an aton mahigugmaon ngan gamhanan nga Dios. Yana, ano ba an panuyo han Dios kay ano niya gintugotan na an iya pulong, an Biblia, mahisurat? Ano kaya an iya panuyo? An mga kabaton tiya, an aton Ginoo nga Jesucristo. Siring ni Jesus ha Mateo, Kapitulo 4, bersikulo 4. Ini nga takna, an aton Ginoo, ginsulay ni Satanas. An syahan po nga pagsulay ha iya ni Satanas, siring ni Satanas ha iya, "Kon anak ka man gud han Dios, ini nga mga bato himoa nga tinapay o pagkaon." Okay? An baton ha iya ni Satanas, dida ha Mateo, Kapitulo 4, bersikulo 4, siring ni Jesus ngadi, pero bumaton ni Jesus, nasiring an kasuratan, nabubuhi an tawo diri la pinaagi han pagkaon, kundi pinaagi han kada pulong nga natikang ha baba han Dios. So, nabubuhi la kita diri la pinaagi han pagkaon ha lamisa, kundi pinaagi han pulong nga nagawas han baba han Dios. Okay? So, yana, mapakiana la ako dinhi ha iyo. It iyo pagkakaon, an kanan pagkaon ha lamisa, kada san-o kamo nakaon? Di ba? Adlaw-adlaw kita nakaon. Waray man didi nakaon hin MWF or TTH. Di ba? Kada TTH la hiya nakaon, waray. Adlaw-adlaw. So, siring han pulong han Dios, diri la kita ito nagkikinabuhi, okay? Pinaagi han pagkaon han lamisa. Kon an pagkaon han lamisa, ginaadlaw-adlaw naton, an gusto han Dios, an iya pulong, ginaadlaw-adlaw gihap naton an iya pulong. Kay diri la kita nabubuhi pinaagi han pagkaon han lamisa, kundi pinaagi han kada pulong nga nagawas ha baba han Dios. Okay? Kay nag-iisip man gud kita na an pagkaon ha lamisa nakakahatag hin kinabuhi. Ha amo man nga pamaagi, kasangkayan ko, an pulong han Dios nakakahatag hin kinabuhi. Kon an pagkaon ha lamisa nakakahatag hin kusog, an pulong han Dios nakakahatag hin kusog. Kon an pagkaon han lamisa nakakahatag ha imo hin kalipay, kay paborito nimo an pagkaon, labi na kon paborito nimo, di ba? An pulong han Dios nakakahatag gihap hiya kalipay. Gusto han Dios na magkinabuhi kita nga kada adlaw, pirmi kita may oras han iya pulong. Sugad man nga kada adlaw, may-ada kita panahon para han pagkaon han lamisa. Di ba? Di ba pa ngani aton didi, three times a day it oras han pagkaon han lamisa. Ya? So, siring han pulong han Dios, daan na ginsaran, meditate on it day and night. Okay? Han daan na mga, dida han tawo han Diyos, dida han daan naginsaaran, an mga Hudyo, mga Israelites, nagkikinabuhi hira nga aga gab-i, nagahatag hira hin oras han pulong han Diyos. Kita la an mga Hentil, an mga diri Hudyo, kita na Hentil, okay la ha aton nga waray, diri kita maghatag hin oras han pulong han Diyos. Bis pa daw usa ka tuig, di ba? Okay la ha aton kay aton isip, normal man la ito. Di ba? Pero an mga Hudyo, diri ito normal. Okay? Kay an sugo han Diyos ha ira, maghatag kamo hin oras han iya pulong, aga ngan gab-i. Kay an gusto han Diyos ha aton, magkinabuhi kita ngan maghahatag hin oras ha iya pulong. Kay ano man benepisyo aton makukuha? Pinaagi han iya pulong, nakikilala naton an aton Diyos. Nababaro kita kun ano an gusto han Diyos, labi na han parte han pagdayaw ha iya. Paghatag hin pagdayaw, pagsidungog ha iya. Naintindihan po baya? Kay baga la tiyan may naga-apply hin trabaho. Para makilala mo an tawo nga naga-apply, babasahon nimo an resume. Hain kaya ini nag-eskwela, taga diin kaya ini hiya, amo nga pamaagi, an Biblia, pinaagi ni nakikilala naton an aton Diyos. Okay? Yana an Biblia, kasangkayan ko, nagsusumat ha aton na an tawo kada usa magaatubang hin kamatayon. Waray tawo nga makakalikay hin kamatayon. Mabata ka man o lagas, may kwarta o waray kwarta, magaatubang gud hin kamatayon. Siring han pulong han Diyos, may duha nga lugar nga kakadtuan it tawo, langit or impyerno. Okay, asya ito an permanente nga uukyan han tawo. So, kumbaga, dinhi ha babaw han kalibutan, siring pa nira, baga la kita didi lumarabay. Diri kita permanente dinhi hini nga kalibutan. An aton permanente nga urukyan, pwede ha langit, pwede ha impyerno. Depende ito yana. Okay? So yana, kadam-an ha aton dinhi, diri maaram an pamaagi paano kita makasulod han ginhadian han Diyos ha langit. An Biblia nagtututdo ha aton, nagsusumat ha aton an pamaagi paano kita makakasulod han ginhadian han Diyos. Han panahon nga ginsulay ni Satanas an aton Ginoo nga Jesu-Cristo, siring ha iya, an siya niya pagsulay, ano to? Ini na mga bato, kun anak ka man gud han Diyos, himoa nga tinapay o pagkaon. An baton ha iya han Ginoo, diri la kita nabubuhay hin pagkaon, kundi kada pulong. Gusto ni Satanas nga diri ka maghatag hin oras han pulong han Diyos. Amo iton gusto ni Satanas ha aton. Okay? So yana, ginaagat kita han Ginoo nga kada adlaw magkinabuhi kita nga nagahatag hin oras han iya pulong. Okay, pinaagi han ini nga Biblia, nabaro kita nga kinanhi hi Jesu-Cristo ha kalibutan. Nabaro gihapon kita nga namatay ha krus hi Jesu-Cristo. Para ano? Para an aton katalwasan. Di ba? Mapakaana la kita, kay ano ba gintagaan kita han Diyos hin katalwasan pinaagi kan Jesu-Cristo? Siring didi ha Roma, Kapitulo 3, bersikulo 23. Roma 3:23. Siring ngadi, kay nakasala an ngatanan ngan waray nakaabot han himaya han Diyos. Siring an pulong han Diyos, nakasala an ngatanan. Mapakaana la ako, may-ada ba didi ha aton yana nga waray sala? Tanan salaan. Thank you, ma'am. Di ba? Karuyag sidngon, diri nagbubuwa an pulong han Diyos. Siring an pulong han Diyos ha Roma 3:23, siring niya, nakasala an ngatanan. Diin man natikang an sala? Natikang an sala pag it tawo nakasupak han balaod or sugo han Diyos. An paghimoa han Diyos an tawo, siya nga tawo hi Adan, ginbutang niya ha Garden of Eden. May-ada ginhatag ha iya han Diyos ha iya nga balaod, siring han Diyos kan Adan, tanan nga bunga han mga puno, pwede mo kaunon, pero ayaw la pagkauna han bunga han tree of knowledge of good and evil. Umabot an panahon, ginsulay ni Satanas hi Adan, an tawo. Okay? Ngan an tawo sumupak han balaod ngan sugo han Diyos. Ginkaon niya an bunga han tree of knowledge of good and evil. Didto sumulod an sala. Okay? Ano man an problema, coach, kon may-ada kita sala, kon nakasal-an ngatanan? ano man problema tiya. May-ada problema, siring didi ha Roma, Kapitulo 6, bersikulo 23. Siring ngadi, kay an bayad han sala amo an kamatayon. Tungod hini nga sala, nagkaada kita hin kamatayon. Han waray pa nakasala hi Adan, waray kamatayon an tawo. Pero sumiring an Dios, pag ginkaon mo iton bunga han tree of knowledge on good and evil, surely you will die. Sigurado gud nga mamamatay ka. So, nakasupak an tawo, sumulod an sala, nagkaada kita hin kamatayon. Ano pa? An Dios ngan hi Adan, an ginhimo han Dios, ginpagawas hi Adan ha Garden of Eden. Makikita naton, tungod hini nga sala, an relasyon han Dios ngan han tawo harayo na. Tungod hini nga sala. Okay? Ngan mahintungod han kamatayon, nasiring didi ha Ginpadayag, Kapitulo 20, bersikulo 14. Siring ngadi han pulong han Dios, okay? An lanaw han kalayo amo an ikaduha nga kamatayon. So, nagsusumat ha aton an Biblia na an impyerno, ikaduha hiya nga kamatayon. Okay? So, yana, siring han pulong han Dios, nakasala an ngatanan. Ngan an bayad han sala, kamatayon. An kamatayon, nagsusumat gihap ha aton, parte impyerno. Naintindihan po ba hiya? Okay? So, yana, an rason kay ano gintugotan han Dios na kumanhi hi Jesu-Cristo, okay? Ano gihap an usa nga, good morning po, ma'am. Good morning po. Ano an usa nga mga rason kay ano ginpakanhi han Dios hi Jesu-Cristo? Okay? Siring didi ni Jesus ha Juan Kapitulo 3, bersikulo 16, an nagyayakan ini an aton Ginoo nga Jesu-Cristo. Siring ni Jesus, kay ginhigugma gud han Dios an mga tawo ha kalibutan nga iginhatag niya an iya uusa gud la nga Anak. Ito na iginhatag nga usa gud la nga Anak han Dios, asya ito an aton Ginoo nga Jesu-Cristo, an ikaduha nga persona han Dios, pinaagi ha iya kan Jesus, nahimo an langit ngan an kalibutan. Okay? So, yana siring ni Jesu-Cristo, kay ginhigugma gud han Dios. Tungod han paghigugma han Dios Amay ha aton, iya iginpalusad an naghimo han langit ngan kalibutan. Iya iginpakanhi. Tungod han iya paghigugma. An pag-abot ni Jesu-Cristo, nagpapakita ito han gugma han Dios ha aton. Kay kun waray maghigugma an Dios ha aton, diri mapakanhi hi Jesu-Cristo. So, yana, ginpasabot ha aton han Dios nga nahigugma hiya pinaagi han pagpakanhi niya kan Jesu-Cristo. Ano gihap an panuyo han Dios, labot la nga gusto niya ipasabot ha aton nga nahigugma hiya ha aton, ano pa an iya panuyo kay ano niya iginpakanhi hi Jesu-Cristo? Siring ni Jesus, para an bisan hin-o nga tumuo ha iya, diri mawawara, kundi magkakamay-ada hin kinabuhi nga waray katapusan. Ikaduha nga panuyo han Dios kay ano niya iginpakanhi hi Jesu-Cristo, para magkaada hin kinabuhi nga waray katapusan adto na mga tawo nga may-ada pagtuo kan Jesu-Cristo. So, ito nga kinabuhi nga waray katapusan, nagpapakita gihap ito hin katalwasan. Okay? Siring ko pa kanina, nakita han Dios, siring han pulong han Dios, Roma 3:23, nakasala an ngatanan. Roma 6:23, an bayad han sala, kamatayon. Ngan ito nga kamatayon, nag-iistorya gihap parte impyerno. So yana, kay ano niya ginpakanhi hi Jesu-Cristo, kay ano kita gintagaan han katalwasan? Kay tungod nakita han Dios tanan nga tawo nakasala, karuyag sidngon, tanan nga tawo tikadto ha impyerno. Okay? So, yana, kun ikaw nakasala ka yana, deserve nimo, angay ka la ikadto ha impyerno. Kay pananglitan dinhi ha Tacloban, may-ada kita balaod. An usa han mga balaod ha Tacloban, bawal mangawat. Kun it usa nga tawo nahidakpan mangawat hin sarakyan, pwede hiya ikadto ha prisuhan. Okay? Ngan kadam-an han iba nga tawo malilipay nga may ngadto hiya prisuhan. Kay ano? Kay nakapangawat hiya, nakasupak hiya han balaod. Kay ini nga kawatan, diri hiya pwede magyakan ha judge nga, "Judge, ayaw ako ikadto prisuhan. May-ada man ako mag-upay nga buhat." Mayakan la an judge ha iya, "Oo, may-ada ka mag-upay nga buhat. Pero ikakadto ka la ha prisohan, kay nakasupak ka han balaod. Ha amo man nga pamaagi, kasangkayan ko, bisan man kita may-ada mag-upay nga buhat, tikadto la gihap kita ha impyerno. Kay ano? Kay nakasupak kita han balaod. May-ada ba didi ha aton dinhi memorize an Ten Commandments? Siring an pulong han Dios, diri la hiya tutob pagpahinumdom. Kinahanglan mo buhaton ngan tumanon an 10 nga sugo. An usa han mga sugo, nasiring ngadto, ayaw pagbuwa. May-ada ba didi ha aton, tikang kagutiay hasta pagdako, waray pa magbuwa? Siring pa nira, kon diri ka buwaon, maamin ka nagbuwa ka. Di ba? So, karuyag sidngon, tanan kita nakasupak han balaod, siring an pulong han Dios, an bayad han sala, kamatayon. So, nakita han Dios han aton kondisyon. Number one, an aton kondisyon, nakasala kita. Ikaduha, tanan kita tikadto ha impyerno. Okay? Pero pasalamat kita han gugma han Dios. Tungod han iya gugma, kita na mga tawo, pwede kita makalikay ha impyerno, pwede ngay-an naton makaupod han Dios ha waray katapusan nga panahon. Ha ano nga pamaagi? Pinaagi han pagtuo kan Hesukristo. Siring ni Jesus ha Juan Kapitulo 6, bersikulo 47. An nagyayakan hini an aton Ginoo. Siring niya, "Susumatan ko kamo han kamatuoran, an natuo ha akon may kinabuhi nga waray katapusan." Han nakadi pa ha bawbaw han tuna an aton Ginoo, asya ini it iya pirmi ginsusumat ha mga tawo. An nahatuo ha iya may kinabuhi nga waray katapusan. Okay? May katalwasan para han mga tawo nga may-ada pagtuo. Okay? Kinahanglan mo, tikang ha imo kasingkasing nga hunahuna, nga karawton nimo, tumuo ka nga ginpadara han Dios hi Jesucristo. Okay? Para han imo katalwasan. Namatay hi Jesucristo ha krus, iginlubong hiya, tulo ka adlaw, nabanhaw hiya, an iya pagbanhaw, kumita hi Pedro ha iya, may usa ka panahon, sobra ka 500 nga tawo nga kumita kan Jesus nga buhi, ngan urhi nagpakita hiya kan Apostol Pablo. Hi Apostol Pablo, diri it hiya Kristohanon han una, or kaya magsurunod ni Jesus. Usa it hiya nagpapakuri han mga tawo han Dios. Okay? Pero han umabot an panahon, nagpakita hi Jesus ha iya, dida nagkaada han pagtuo hi Apostol Pablo kan Jesucristo. Tikang hadto, nagin usa na mga maupay nga apostol hi Pablo ni Jesucristo. Okay? An akon la karuyag sidngon, isumat ha iyo kasangkayan ko, an aton Ginoo nga Jesucristo diri patay. Buhi it aton Ginoo nga Jesucristo, na yana an aton Ginoo, nalingkod hiya han tuo han Dios Amay. Okay? An pulong han Dios, may-ada gihap panahon na nagtutdo hi Jesucristo, nasiring hiya, maabot hiya, may-ada second coming. Ikaduha niya nga pagbalik. An iya pagbalik, amo iton tinatawag nga the last day. Urhi na mga adlaw. An matatabo han last day, duha ka klase an babanhawon. Babanhawon an mga patay nga tawo. Babanhawon an patay nga mga tawo, an diri matadong ngan an matadong. An diri matadong nga tawo, asya it hira an mga waray tumuo kan Jesucristo. Pero an mga tawo nga matadong, asya it hiya an may-ada pagtuo kan Jesucristo. Yana, ano an matatabo an diri matadong nga mga tawo nga ginbanhaw? Kay tungod nga waray hira tumuo, iglalabog hira impyerno. Pero an mga tawo nga may-ada pagtuo kan Jesucristo, an mga matadong, tatagaon hira hin mahimayaon nga lawas or tinatawag nga glorified body. Ito nga glorified body nga iginhatag han Dios para han mga tawo nga matadong, diri na hiya mag-aatubang hin kamatayon, diri na hiya makakaabat hin sakit. Okay? Ngan forever mo na kaupod an Dios. Diri ka na mapapaharayo ha Dios. Forever mo na hiya makakaupod. Pero kon diri ka tumuo, adto ka impyerno, forever ka liwat harayo na ha Dios. Labot nga forever ka nga harayo ha Dios, forever ka na gihap magsasakit. Okay? So yana, asya iton rason kay ano kumanhi hi Jesucristo, kay ano hiya iginpakanhi han Dios. Adto na mga tawo nga may-ada pagtuo kan Jesucristo, okay? Ito na mga tawo, makasasala gihap it hira. Oh, an mga tawo nga nagkaada hin pagtuo kan Jesucristo, nakasupak gihap it hira hin balaod. Pero kay ano hira nagkaada hin katalwasan? Kay ano hira nagin matadong ha atubangan han Dios? Kay tungod han kamatayon ni Jesucristo ha krus. Namatay hi Jesucristo ha krus kay Jesus an nagbayad han penalidad han sala. Hiya an nag-atubang han sirot han sala para han mga tawo nga may-ada pagtuo ha iya. An mga tawo nga may-ada pagtuo ha iya, diri na hira magbabayad han penalidad han sala, diri na hira mag-aatubang han sirot han sala. Kay ano? Kay an Ginoo na mismo an nagbayad ngan nag-atubang han sirot han sala. Pananglitan, kon ikaw ito yana, nagkaada ka hin kasingkasing, na-realize nimo nga, number one, makasasala ka, waray ngani an bulig han Ginoo nga Jesucristo, tikadto ka impyerno. Ikaduha, kon nagkaada ka hin pagtuo kan Jesucristo, ginkarawat mo hiya bilang Manunubos ngan Ginoo ha imo kinabuhi, karuyag sidngon kasangkayan ko, diri na ikaw magbabayad han penalidad han imo sala, diri na ikaw mag-aatubang han sirot han imo mga sala. Kay ano man, an imo na Ginoo ngan Manunubos an nagbayad han penalidad han imo sala, hiya na an nag-atubang han sirot han imo sala. So, diri ka na pagsisirotan han Dios. Kay tanan nga sirot han sala, iginbutang na kan Jesucristo. Pinaagi han iya kamatayon ha krus. Naintindihan po hiya? Amo an rason kay ano nagkaada kita hin katalwasan. Mahintungod an katalwasan, nasiring didi ha Efeso, Kapitulo 2, bersikulo 8, 9. Siring ngadi, "Kay pinaagi han grasya, gintalwas kamo tungod han iyo pagtuo, ngan diri tungod han iyo kalugaringon nga binuhatan, hatag ini han Dios. Diri ini tungod han iyo mga buhat, para waray maipanhambog an bisan hin-o." An Biblia nagsusumat ha aton na an katalwasan, kasangkayan ko, diri naton kinapuyan, diri naton trinabaho. Nagkaada kita han katalwasan tungod han grasya han Dios pinaagi han pagtuo. Ginhatag ini han Dios ha aton. Ano ba it karuyag sidngon han grasya? Han una, an grace. Diri ako maaram an karuyag sidngon han grace. Han una, diri pa ako nag-aram han pulong han Dios. Hunahuna ko an grasya, pagkaon han lamisa, an kwarta, diri. An karuyag sidngon han grasya han Dios, kagandahang loob. An katalwasan, usa hiya nga libre nga regalo han Dios ha aton. Okay? Kon may-ada man mga imo sangkay naghatag ha imo hin regalo, 100% nga sigurado ako diri mo hiya trinabahuan. Nagkaada ka hin regalo tikang ha imo sangkay, kay an imo sangkay nagpakita hin kagandahang loob ha imo. Amo man nga pamaagi, nagpakita han Dios hin kagandahang loob, iya iginpakanhi hi Jesucristo. Kay kon waray maghigugma ha aton han Dios, kon waray hiya maghatag hin grasya ha aton, magpakita hin kagandahang loob, waray kita katalwasan. Okay? Ngan ginsusumatan kita han Biblia na an katalwasan diri natikang ha aton para waray maipanhambog an kada usa. Nagigets po ba hiya? Diri naton trinabahuan an katalwasan. Gintrabaho ito hiya han Dios pinaagi kan Jesucristo. Okay? Nagkaada kita hin katalwasan pinaagi ha grasya, pagtuo tikadto kan Jesucristo. Amo iton rason kay ano kita nagkaada hin katalwasan. Kay kon kaya naton talwason an aton kalugaringon, kon may-ada kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon, diri mapakanhi hi Jesucristo, diri na hiya maparaysang ha krus. Kay kon may kapas man kita. Pero an iya pagkanhi, an iya kamatayon ha krus, nagpapasabot ha aton na kita na mga tawo, waray kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon. Okay? Waray kita mahihimo, tanan kita tikadto ha impyerno kon waray an bulig han Dios ha aton. Okay? An pag-abot ni Jesucristo, nagpapasabot ito ha aton na kita na mga tawo, nagkikinahanglan kita han bulig han aton Ginoo nga Jesucristo. Waray ngani it usa nga tawo nga Ginoo ha iya kinabuhi, waray katalwasan ha iya. Naintindihan po ba hiya? So, amo ini nga panatuda ko, ini nga takna diri ini aksidente. Siring pa didi ha Hebreo Kapitulo 3, bersikulo 7, 8. Siring ngadi, "Sanglit sugad han ginsiring han Espiritu Santo, kon mabatian niyo yana nga adlaw an iya boses, ayaw patig-aha an iyo mga kasingkasing." May-ada pag-aghat ha aton an Dios. Nasiring hiya, kon mabatian naton an iya boses yana nga adlaw, may-ada hiya aghat. Ayaw patig-aha an imo kasingkasing. Ini nga takna, diri ini aksidente, ginplano ini han Dios ha iyo kinabuhi. Okay? Na makabati kamo hin katalwasan. An aghat na la aton han Dios nga tumuo kita, ayaw kita pagkada han matig-a nga kasingkasing. Gintugotan ini han Dios, makabati kita, kay ano, pag umabot an panahon han kamatayon, maaram ka na an katalwasan. Depende ito yana it imo desisyon. Yana, kon it imo direksyon, it imo hunahuna, harayo ha Dios, kinahanglan mo na tiya balyuan. Balyuan mo na an imo hunahuna yana. Kinahanglan an direksyon it imo panhunahuna yana, tikadto ka ha Dios, tidaop ka ha Dios. Amo it dapat imo direksyon it imo panhunahuna yana. Kay ano, number one, temporaryo la kita dinhi, kasangkayan ko. Di ba? Tanan nga butang dinhi, diri naton madadara ha langit. Okay? Pag-atubang nimo ha Dios, diri maaro an Dios ha imong biodata. Diri hiya maaro ha imong financial statement. Okay? Diri hiya maaro ha imong mga plaki. Di ba? Diri hiya maaro ha imo kon ano it imo mga title. Ano, kuan ka ba? PhD, DVD, BCD. Di ba? An aro na ha imo han Dios, tumuo ka ba kan Hesukristo para ka makasulod han iya ginhadian? Asya iton ginaaro ha aton han Dios yana. Okay? So, amo ito, balyuan mo an imo panhunahuna, kon it imo direksyon, it imo panhunahuna, tiharayo ka ha Dios. Okay? Kinahanglan mo hiya balyuan nga tidaop ka na ha Dios. Amo ini an panahon nga gintatawag kita han Dios. Last nga bersikulo, nasiring didi ha Mateo, parte mahintungod han pagdaop ha Ginoo, siring didi ni Hesukristo ha Mateo, Kapitulo 11, bersikulo 28. Siring niya, "Daop ha akon, kamo nga tanan nga ginugul-an ngan binubug-atan, ngan tatagan ko kamo hin kapahuwayan." May-ada pag-aghat ha aton an aton Ginoo. Ano niya pag-aghat? "Daop ha akon." Kay ano kita ginpapadaop ha iya? Kay tungod harayo na kita ha Dios. Tungod hini nga sala. Okay? Tungod han sala, harayo na an relasyon han Dios ngan han tawo. Sanglit, ginaaghat kita han Ginoo nga daop ha iya. Di ba? Karuyag sidngon, kumbaga siring pa nira, "Umuwi ka na, di na ako galit." Di ba? Amo iton nga kuan naton Ginoo. Ayaw paghunahuna, baka makadamo ka nakasala, sinasinahan na hin duro ha imo an Dios, diri. May chance la gihap, may-ada la gihap paghigugma ha imo. Iya kita ginaaghat, daop kita ha iya. Ngan siring niya, "Kamo nga tanan nga ginugul-an ngan binubug-atan." Karuyag sidngon ko, kasangkayan ko, an aton Ginoo, maaram hiya nga kada usa ha aton dinhi nagaatubang hin problema. Posible may-ada ka problema pamilya, problema asawa, problema anak, trabaho, negosyo, kwarta, kalusugan. Siring han Ginoo, kon ginugul-an ka na, binubug-atan ka na, ayaw ka ngalimot, daop ka ha iya. Ayaw pagpaharayo han oras nga may-ada ka problema. Kundi amo lugod ito an panahon nga dumaop ka ha iya. Kasi an tawo nga may-ada mabug-at nga problema, diri pa nadaop ha Ginoo, kadam-an an natatabo ha ira, nahuhulop, nawawarayan hin paglaom. Ngan delikado hin duro pag it tawo nahuhulop na, nawawarayan hin paglaom, pinaagi han mabug-at nga problema. Ngan an pangako han Dios, pag dumaop kita ha iya, magkakaada ka hin kapahuwayan. Pero pag diri ka dumaop ha iya, waray kapahuwayan. Ada ka la gihapon mapabilin ha mabug-aton ngan kagul-anan nga kinabuhi. Ada la ha Ginoo an tinuod nga aton nga kapahuwayan, mga kasangkayan ko. Damo naton kilala nga sobra kariko-rikohan nga tawo, ngaran damo nira kwarta, nagpapakamatay. So, karuyag sidngon, an kwarta diri nakakahatag hin tinuod nga kapahuwayan. An tinuod nga nakakahatag hin kapahuwayan, aada la ha Ginoo kan Hesukristo. Naintindihan po ba hiya? So, yana, ginaaghat ko po an kada usa ngadi, alain kita, magkatukdaw. Okay? Mag-ampo la kita, iunat la an aton tuhod. May closing prayer po kita. Ipiyong ta po an aton mga mata, idukot an aton ulo. Kon may-ada man didi yana ginkakarawat hi Hesukristo bilang usa nga Ginoo ngan Manunubos, ginaaghat ko ikaw, ialsa nimo wala nga kamot or tuo nga kamot. Okay? Buligan ko ikaw pag-ampo. Mag-ampo kita. Ha ngaran han Amay, han Anak, han Espiritu Santo. Langitnon nga Amay, damo nga salamat han imo grasya nga imo ginhatag ha amon kinabuhi. Nagpapasalamat kami han imo gugma nga imo ginpakita ha amon pinaagi kan Hesukristo. Salamat han katalwasan nga imo ginhatag ha amon pinaagi ha iya, makakaada kami hin katalwasan. Nag-aampo ako, Dios, han mga tawo nga may-ada pagtuo ngadi, kinasingkasing, buligan mo nira pagtuo nga magtubo, proteksyonan mo nira pagtuo tikang ha kaaway. Ikaw an padayon magbendisyon yana nga adlaw, bendisyonan mo an empleyado han SSS, kon may-ada man hira problema ha ira pamilya, ikaw an maghatag hin solusyon han ira problema ngan kada usa gihapon ngadi. Nag-aampo ako, Dios, yana nga adlaw, mag-aada hin maupay nga transaksyon dinhi ha SSS. Dayawon ka, waray katapusan, gin-ampo ko ini ha ngaran han Amay, han Anak, han Espiritu Santo. Amen. So, alayon po kita magkalingkod. Damo nga salamat. So, yana, kon may-ada ko la ihahatag ha iyo nga feedback form. Okay? Ini nga feedback form, pwede po niyo ibutang didi an iyo ngaran, contact number, tapos kon kinarawat ka yana kan Jesucristo, pwede mo la checkan. At the same time, may-ada kita didi ibutang na comment ngan prayer request. Kon may-ada ka gusto ipaampo, pananglitan, nagti-take ka hin exam, butang ito dida para buligan naton pag-ampo kita. Okay? Tapos kon anhi ka la ha Tacloban, kon gusto mo mabaro parte Biblia, may-ada kami nga mga free nga Bible lesson ngan Bible fellowship. So, every Wednesday, may-ada kami katitirok ha hotel, Avenue Hotel, ha Marasbaras, unahan han Ace Hospital. Kada alas 4 every Wednesday, Thursday liwat, every 5:45 PM, ha gawas han City Hall, ha may flagpole. Okay? Kon anhi liwat kamo it Domingo, ha Tacloban City, pwede po kamo bumisita ha Paterno Street, Tacloban Bible Community. Okay? May-ada dida katitirok, alas 10 it aga, alas 3 ngan alas 5. Pero kon harani ka ha Astrodome, aada ka la may sagkahan, pwede ka dida tabok han Astrodome, tinatawag nga The Lord Harvest. Kada Domingo, may-ada gihap dida katitirok, alas 9 it aga. Okay? So, damo po nga salamat, yata.